Abono wngkha swlaimung, bisi 4 ni ulo national level ni batalaimungni bagwi ongkhormani Tripura ni sajwkma Dipa Kormokar. Deramungrogo kwlaiwi jora naisingwi tongnani nangkha Dipa. Phiyaba Bhubaneswar ni National Senior Gymnastic o kiphilwi phaikha agini kahai Dipa Kormokar. Rio Olympics o fourth wngmani Dipa tabuk Bhubaneswar National Senior Gymnastic ni batalaimungo mohila all round batalaimungo rangchak mankha. Odisha ni Bhubaneswar o songchajakmani National Senior Gymnastic Championship, laithanai swrangsalo songchajakmani all round championship aro rogo thwngmani Tripura ni sajwkma Dipa Kormokar. Mohila gymnast wngwi rangchak manwi teisa hasteni mung chwngsarikha. Aboni bagwi chasalo Dipa Kormokarno kha kaham tei lamsomung yapharkha Tripura Mohila Morchani achukphangjwk Mimi Mojumdar tei haste Mohila Morchani naikolnairok. Bureau Report, Kokkhorang.